Ajerreb n Ɛisa Lmasiḥ. Imiren Ṛṛuḥ Iqedsen yewwi Sidna Ɛisa ɣef uneẓruf iwakken ad t-ijerreb Cciṭan. Mi yuẓam 40 wussan d 40 wuḍan, yuɣal yelluẓ. Iqerreb ɣur-s Yiblis, yenna-yas: "Ma d Mmi-s n Ṛebbi i telliḍ, ini-yasen i yidɣaɣen-agi ad uɣalen d aɣrum." Sidna Ɛisa yenna-yas: "Yura di Tira Iqedsen, mačči s weɣrum kan ara iɛic wemdan, lameɛna s mkul awal i d-ittasen sɣur Sidi Ṛebbi." Cciṭan yewwi-t ɣer temdint n Lquds, issers-it ɣef yixef n lǧameɛ iqedsen, yenna-yas: "Ma d Mmi-s n Ṛebbi i telliḍ, ḍegger iman-ik d akessar. Anaɣ yura Sidi Ṛebbi ad yefk lameṛ i lmalaykat-is fell-ak, ad k-awint gar ifassen-nsent, iwakken ad ḥadrent aḍar-ik ɣef yidɣaɣen." Sidna Ɛisa yerra-yas: "Yura daɣen, ur ttjerrib ara Sidi Ṛebbi Illu-inek." Cciṭan yewwi-t daɣen ɣef wedrar ɛlayen, issken-as-d tigeldiwin merra n ddunit d lɛaḍima-nsent. Yenna-yas: "Ad k-tent-fkeɣ merra ma yella tseǧǧdeḍ zdat-i." Sidna Ɛisa yenna-yas: "Beɛɛed akkin fell-i a Cciṭan, axaṭer yura, anagar Sidi Ṛebbi-inek ara tɛebdeḍ, i netta kan iwumi ara tseǧǧdeḍ." Dɣa Cciṭan iṭṭaxer fell-as, imiren usant-d lmalaykat ɣur-s iwakken ad s-qedcent.